Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv niam Txawj Toog tseem zoo siab rov qab tuaj ntsib nej rau hauv huab cua no dua. Mas yog li ntawd caw nej sawv daws los nrog kuv koom ua ke kawm Vajtswv txoj lus thiab nrog kuv sib tham txog qhov yam uas peb twb yeej paub paub lawm, ib txhia kuj paub lawm, ib txhia kuj tsis paub. Mas yog li ntawd txawm yog nej paub lawm los caw nej los nrog kuv kawm seb puas muaj tej yam uas nej ho kawm tau ntxiv thiab yom. Mas yog li ntawd kuv hnub no mas kuv yuav hais tej yam uas ib nyuag txawv zog mas yog li ntawd kuv yuav qhia rau nej hais tias thaum kuv yug los rau ib tsev tib neeg tsis ntseeg Vajtswv, mas kuv niam thiab kuv txiv kuv pog kuv yawg lawv los yeej tsis ntseeg Vajtswv lawm ces lawv coj qub kev cai. Ces tib lub sij hawm uas kuv loj hlob hauv kuv niam kuv txiv lawv lub tsev ntawd yeej muaj ntau zaus muaj tej tug tag sim neej hauv peb tsev neeg, ces yeej muaj, yus yeej pom cov laus ua kev cai dab qhuas rau cov tuag ntawd. Mas yog li ntawd, kuv xav hais, nim no kuv xav hais tias peb Hmoob mas peb tsis muaj ntaub muaj ntawv qhia rau peb hais tias tuag lawm es lub neej nyob sab tom sab ntsuj plig ntawd puas muaj thiab puas zoo li cas no na. Tab sis mas kuv muab, nim no kuv mam xav na, thaum kuv tseem nrog kuv niam kuv txiv nyob ces kuv tsis paub xav thiab kuv tsis paub txog tej no, tab sis mas nim no kuv mam tig rov qab xav mas peb Hmoob mas tsis muaj ntaub muaj ntawv ces ib txhia xav hais tias tuag ces tas lawm xwb, coj mus faus rau tom toj ntxas ces tag lawm. Tab sis ib txhia ho hais tias tuag lawm ces rov mus thov ntaub ntawv ntawm Yawm Saub es rov qab los yug ua neeg dua. Phooj ywg, qhov no mas twb yog vim ib co ntseeg li no na, ces muaj ntau zaus thaum peb los ua neeg nyob hauv ntiaj teb no yog tsis tau li peb lub siab xav ces peb cia li tua peb tus kheej los mus noj yeeb noj tshuaj los yog dai tuag, es yuav rawm mus thov dua ntaub ntawv los yug dua tshiab no na. Tej no mas nws yog tshwj xeeb yog kev txom nyem thiab ho ntxiv rau kev nkauj kev nraug es tsis sib tau mas peb, vim peb tsis muaj ntaub ntawv qhia ces peb pheej xav hais tias, o, muaj ib tug tso peb los yug ua neeg ces yog peb tsis xav, peb tsis txaus siab rau peb lub neej no, tsis tau li peb lub siab xav ces noj tshuaj, noj yeeb noj tshuaj es tuag, es mus thov ntawv dua no na. Tab sis muaj ib txhia xav hais tias tuag ces mus ciaj dab lawm no na, ces mus nyob tom ib qhov chaw uas tsaus tsaus ntuj no no thiab tshaib tshaib plab, mas ntawm qhov chaw ntawd mas tsis muaj zaub mov noj. Qhov uas kuv paub li no mas yog thaum es muaj ib tug tuag es yus mus mloog lawv laig niag tuag no na, muab zaub mov coj los laig rau niag tuag ntawd, mas lawv hais tias noj tsis tau los yuav tsum ua tiag noj, nqa tsis tau los yuav tsum ua tiag nqa, rau qhov pog thiab yawg lawv nyob tod tos tos, lawv tshaib tshaib nqhis nqhis mas yuav tsum nqa zaub nqa mov mus. Mas yog li ntawd muaj ib tug tuag tshiab na, ces lawv tab muab ub muab no rau niag tuag ntawd nqa pais na. Ces yog li ntawd, qhov no yog peb Hmoob txoj kev cai. Yog hais tias ua li qhov peb Hmoob hais no, ces peb Hmoob yeej paub hais tias tuag lawm yeej tseem muaj ib lub niag neej nyob sab tod. Lub niag neej nyob sab tod qhov chaw ntawd mas vim peb tsis paub Vajtswv ces peb tsuas paub dab sab xwb ces dab hais tias, dab yeej qhia tseeb tseeb rau peb los hais tias tuag ces mus tod ces tsaus ntuj thiab txom nyem tshaib plab no no na. Phooj ywg, nim no yog hais tias peb paub tseeb hais tias peb tuag es peb tus ntsuj plig yuav mus nyob tom qhov tsaus tsaus ntuj thiab tshaib tshaib plab thiab no no, no puas zoo rau peb mus mas? Hnub no kuv xav kom peb xav, peb xav hais tias luag, yus tuag luag yeej muab yus taw kev mus rau tom qhov tsaus ntuj ntawd na, es yus tsis muaj lwm txoj kev li na. Raws li peb Hmoob kev cai na tsis muaj lwm txoj kev, cia li mus tod xwb os. Ces yog li ntawd yog ib qho chaw uas yog koj xaiv tau no koj puas mus tod na? Mas thaum koj tseem ua neej nyob no koj muaj cai xaiv os, yog koj tsis xav mus tod ces koj muaj cai xaiv na. Mas hnub no peb yuav kawm Vajtswv txoj lus nyob hauv Yauhas tshooj 14 nqe 1 txog nqe 7. Qhov no mas lub sij hawm no yog ib lub sij hawm uas thaum Tswv Yexus los yug ua neeg rau hauv lub ntiaj teb no, nws yeej yog Vajtswv tso nws los tuag txhiv peb tib neeg ntiaj teb tej kev txaug kev txhaum uas peb tsis mloog lus es peb los poob rau txoj kev txhaum lawm. Ces Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no yeej yog los tuag theej txhoj rau peb tib neeg ntiaj teb. Mas lub sij hawm uas peb nyeem no yog ib lub sij hawm uas nim no Tswv Yexus yeej paub hais tias txog lub sij hawm uas tib neeg yuav tuaj ntes Yexus coj mus tua, es Yexus yeej zoo siab hais tias nws yeej yuav mus raug tuag li ntawd theej peb, ces nws yeej tsis tawm tsam lawv na, nws yeej nyob tos lawv tuaj ntes nws xwb ntag. Tab sis vim nws paub tej no ces nws hais qhia nws cov thwj tim hais tias yuav muaj li ntawd no na. Ces cov thwj tim nyuaj nyuaj siab qhov nws yuav raug ntes, raug ntaus, raug tua pov tseg no na. Ces Tswv Yexus hais cov lus no rau lawv nyob ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 1 txog nqe 7 hais tias, Yexus hais rau nws cov thwj tim hais tias, nej tsis txhob txhawj thiab tsis txhob nyuaj siab. Nej cia li ntseeg Vajtswv thiab ntseeg kuv. Hauv kuv Txiv lub tsev muaj ntau chav, kuv tab tom yuav mus tu chaw tseg rau nej. Yog tsis muaj li ntawd, kuv yeej yuav tsis qhia li no rau nej. Thaum kuv tu tau chaw rau nej lawm, kuv yuav rov qab los thiab tos nej mus nrog kuv nyob. Kuv nyob qhov twg, nej yeej yuav nrog kuv nyob qhov ntawd, qhov chaw ntawd. Qhov chaw uas kuv yuav mus, nej twb paub kev mus lawm. Thaumas hais rau Yexus hais tias, Tus Tswv, peb twb tsis paub xyov koj yuav mus qhov twg. Yog li ntawd peb yuav ua li cas paub kev mus? Thaumas mas yog Yexus ib tug thwj tim na. Yexus teb Thaumas hais tias, Kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog los ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Phooj ywg, peb Hmoob tsis muaj ntaub muaj ntawv, tab sis peb ntseeg dab ces dab qhia rau peb hais tias peb tuag ces peb yuav mus nrog dab nyob tom qhov tsaus tsaus ntuj. Ces peb yeej niaj hnub xa peb tej neeg uas peb hlub peb tshua mus rau tom qhov tsaus tsaus ntuj. Tab sis hnub no peb kawm txog Tswv Yexus tus uas yog Vajtswv, Vaj Leej Txiv tus tub es nws tso los tuag txhiv peb no. Nws muaj ntaub muaj ntawv qhia rau peb. Thaum nws los rau hauv lub ntiaj teb no nws hais tias, nws yeej paub hais tias lawv yuav muab nws tua pov tseg, tab sis qhov uas nws raug tua ntawd nws yeej yog zoo siab los raug tua vim nws yuav tsum raug tua li ntawd thiaj li theej tau peb tib neeg ntiaj teb lub txoj. Ces vim qhov uas nws paub tej uas yuav los raug rau nws ntawd nws thiaj li hais qhia nws cov thwj tim ua ntej es nws yuav raug. Ces lawv thiaj nyuaj nyuaj siab ces Tswv Yexus thiaj ntuas lawv tias kom lawv tsis txhob txhawj thiab tsis txhob nyuaj siab, kom lawv cia li ntseeg Vajtswv thiab ntseeg Yexus, rau qhov nyob hauv Vaj Leej Txiv lub tsev muaj ntau chav, es Yexus tab tom yuav mus tu chaw tseg rau cov ntseeg. Ces thaum nws tu chaw tiav lawm nws yuav los tos cov ntseeg mus nrog nws nyob, thiab nws nyob qhov twg lawv yuav nrog nws nyob qhov ntawd. Os phooj ywg, yog hais tias peb paub hais tias peb muaj sij hawm xaiv, es seb peb yuav mus rau qhov tsaus ntuj los peb yuav mus rau qhov pom kev. Tswv Yexus hais rau nws cov thwj tim lub sij hawm ntawd tias qhov chaw uas nws yuav mus ntawd cov thwj tim twb paub kev mus lawm. Yog li Thaumas thiaj hais rau Yexus tias, Tus Tswv, peb twb tsis paub xyov koj yuav mus qhov twg, es peb yuav ua li cas paub kev mus? Nws hais na. Zoo siab Thaumas nug li ntawd na. Ces Tswv Yexus teb rau lawv sawv daws hais tias, Kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog los ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Phooj ywg, qhov uas Yexus hais li no yog piv txog dab tsi? Yexus hais tias Yexus yog txoj kev, mas nyob rau ntawm Vajtswv thiab peb no mas muaj ib qho kev tu ncua deb deb thiab loj loj lawm. Mas yog hais tias Yexus tsis ua tus choj tuam mus ncav rau ntawm Vajtswv ces peb yuav mus tsis tau cuag Vajtswv, rau qhov txoj kev tu lawm. Thaum uas Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd ua kev txaug kev txhaum ces txoj kev ntawd tu lawm. Mas Tswv Yexus yog Vajtswv tus tub tus dawb huv, mas nws tsis muaj kev txaug kev txhaum, nws tib leeg xwb thiaj ua tau txoj kev rau koj thiab rau kuv mus cuag Vajtswv. Thiab Tswv Yexus hais tias kuv yog qhov tseeb. Phooj ywg, nyob hauv ntiaj teb no mas kev dag ntau ntau mas tsis muaj kev tseeb thiab cia siab tsis tau rau tib neeg rau hauv lub ntiaj teb no. Tab sis Tswv Yexus hais tias Tswv Yexus yog qhov tseeb. Yog nws yog qhov tseeb ces txhua lo lus nws hais ntawd yeej muaj li nws hais ntawd. Dhau qhov ntawd lawm nws hais tias nws yog txoj sia. Phooj ywg, peb tib neeg ntiaj teb mas yog ntshaw txoj sia tshaj plaws. Yog ib tug nplua nplua nuj es nws txawm muaj nyiaj txiag ntau ntau los yog nws twb mob mob nws twb yuav tuag. Qhov nws ntshaw tsis yog nyiaj, nws tsuas ntshaw txoj sia. Es yuav ua li cas thiaj tau txoj sia? Tus uas yuav tau txoj sia yog tus ntseeg Yexus xwb, rau qhov Yexus hais tias Yexus yog txoj sia. Ces nyob rau ntawm Yexus, yog koj cev nqaij daim tawv no txawm tuag lawm los koj sab ntsuj plig ntawd tsis tuag, rau qhov koj tus ntsuj plig ntawd yog qhov uas Vajtswv yuav coj mus nyob lub teb chaws es Tswv Yexus mus tu tseg lawm. Mas vim Vajtswv tej lus hais li no, ces peb cov uas ntseeg Vajtswv peb thiaj ntseeg hais tias txawm yog peb cev nqaij daim tawv no tuag lawm los Vajtswv hais tias peb tus ntsuj plig tsis tuag. No mas muaj ntau tus tib neeg uas kuv hnov lawv cov lus pov thawj ib txhia mas yog lub faib sib nrau es lawv tuag lawm na. Lawv tuag es Vajtswv coj lawv mus saib ntuj tawg thiab ntuj ceeb tsheej. Ces Vajtswv Yexus hais tias Tswv Yexus yuav xa nws rov qab los rau hauv nws lub cev rau qhov tsis tau txog nws lub sij hawm tuag. Ces nws cia li tuag lawm xwb, tab sis nws los mas nws yuav tsum los qhia hais tias yeej muaj ntuj tawg thiab ntuj ceeb tsheej. Tus uas ntseeg thiaj yuav tau ntuj ceeb tsheej, tus tsis ntseeg ces yuav tau ntuj tawg na mas. Muaj ib co lawv mus pom ntuj tawg mas txom nyem tiag tiag li na, txom nyem tshaj plaws, rau qhov hais tias nyob rau hauv nim no ntuj tawg ntawd mas muaj hluav taws kub cov ntsuj plig es mus poob rau hauv, mas nws zoo li hais tias cov nplaim taws ntawd kub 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 koj tus plig ntawd, nim no muaj ib co nqaij kub kub, cov nqaij twb yaj tag kub hnyiab, nws quaj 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 qw qw qw, hluav taws kub kub tag ib pliag rov loo tuaj mus rov qab tsheej, muaj nqaij muaj taws dua, hluav taws rov pib kub dua no ces ua li ntawd tas li tas li ces hais tias tsis muaj chaw xaus no na. Ib txhiab ib txhis li ntawd mus li no ces cov uas lawv tuag mus lawm es lawv rov ciaj los lawv los hais qhia li ntawd. Ces yog li ntawd hnub no kuv thiaj li hais qhia peb sawv daws hauv no hais tias peb Hmoob yeej tsis muaj ntaub ntawv qhia peb, tab sis vim peb ntseeg dab ces dab kuj qhia qhia rau peb cov niag txiv dab thiab mas txiv uas laig dab ntawd na, thiab txiv qeej txiv nruas luaj cov niag uas tuaj coj tus tuag ntawd tus plig mus rau tom dab teb na, dab kuj qhia qhia lawv ces lawv yeej paub hais tias lawv xa peb tus hlub tus tshua tus uas peb hlub hlub ntawd lub cev mas coj mus faus lawm, tab sis nws tus plig ces lawv yeej muab xa mus rau tom dab teb lawm. Phooj ywg, tam sim no koj tseem muaj sij hawm, yog koj xaiv tau ntuj ceeb tsheej no koj puas kam xaiv mas? Es koj yeej paub lawm hais tias hnub twg koj txoj sia tu ces cov niag tuaj laig koj ntawd na, tuaj coj koj tus plig mus rau dab teb ntawd na, lawv yeej tuaj, lawv yeej yuav hais li qhov puas tau kuv hais tag los ntawd. Mas yog li ntawd, peb twb paub lawm hais tias tsis ntseeg Vajtswv ces yuav mus ntawm qhov chaw tsaus tsaus ntuj no no, txom txom nyem tshaib tshaib plab nqhis dej. Ho yog ntseeg Vajtswv ces yuav tau mus ntuj ceeb tsheej, rau qhov Tswv Yexus cog lus tseg hais tias nws mus tu chaw, es yog thaum nws tu tau chaw lawm nws yuav los tos peb no ces ob qho no muab los rau koj xaiv xwb mas, seb koj yuav yuav qhov twg. Phooj ywg, kuv xav hais tias hnub no yog koj hnov zaj no lawm koj yuav tsum xaiv Tswv Yexus, es Tswv Yexus hlub hlub koj, nws txaus siab los tuag txhiv koj, thiab nws los theej koj thiab kuv lub txhoj saum ntoo khaub lig lawm. Nws hais tias nws ua txhua yam tiav rau peb lawm, es yog peb ntseeg Vajtswv ces txog hnub uas peb lub sij hawm tas ces peb yuav mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej. Es hnub no peb kawm txog Tswv Yexus tej lus cog tseg rau peb, mas tam sim no koj tuaj mloog kuv hais no mas koj yuav, yog koj yog tus tsis ntseeg koj yuav xav hais tias lam hais xwb tsis muaj no na. Phooj ywg, yog koj hais li ntawd los kuj tsis ua li cas, tab sis kuv xav hais rau koj hais tias yog hais tias ho muaj li Vajtswv hais ne, es txog thaum kawg koj twb mus poob rau hauv ntuj tawg lawm, koj twb raug hluav taws kub lawm es koj mam nco txog cov lus es hnub no kuv hais no na, hais tias Vajtswv hlub hlub koj, Vajtswv los tuag txhiv koj lawm no na. Es yog ho muaj li ntawd ne, koj puas xav tias khuv xim kheev lam thaum koj ua neej nyob koj txais yuav Tswv Yexus ua koj tus Tswv Cawmseej no mas? Phooj ywg, kuv cia koj xav qhov no na. Yog li ntawd hnub no peb kawm li no xwb, kuv yuav thov Vajtswv rau Vajtswv tej lus no kom nws nrov mus txog qhov twg zoo li lub noob zaub tuaj poob rau nej lub siab uas yog thaj av zoo zoo, es yuav tsum lub noob ntawd yuav tsum nthawv kaus, yuav tsum loj hlob ua ib tsob zaub zoo, es kom tib neeg thiaj li tau noj tau haus. Es peb thov Vajtswv ua ke. Yog koj tsis tau txais yuav Yexus ces thov koj hais cov lus no lawv kuv qab na. Rau qhov mas Vajtswv txoj lus hais tias, yog leej twg lub siab ntseeg hais tias Yexus yog Vajtswv tus tub, thiab Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no yog los theej koj, es nws yog tus cawm seej, es koj lees yuav nws ua koj tus Tswv cawm seej, ces koj yuav dhau los ua nws ib tug me nyuam, es koj yuav tsum lees rau nws hais tias yav tag los lawm koj yeej yog ib tug neeg tsis hwm Vajtswv, koj tau ua txaug ua txhaum pe dab pe mlom, ua neeb ua yaig, es koj ua tsis zoo, es hnub no koj hnov Vajtswv txoj lus lawm ces koj yuav muab tej ntawd tso pov tseg, es koj yuav los caum Yexus, mloog Yexus, es koj yuav mus nrhiav ib lub tshwj uas qhia Yexus zaj es koj yuav caum Yexus no na. Yog li kuv hais ua ntej koj hais lawv qab os. Au Vajtswv ntuj, tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus uas muaj kev hlub loj tshaj plaws. Vajtswv, kuv ua koj tsaug hais tias hnub no kuv lub siab ntseeg hais tias Tswv Yexus yog koj tus tub uas koj tso los rau hauv lub ntiaj teb no los ua tus cawm seej tuag txhiv peb noob neej txhua leej txhua tus. Mas kuv txais yuav Tswv Yexus ua kuv tus Tswv cawm seej txij hnub no mus lawm yav tom ntej. Kuv yuav caum Yexus, ntseeg Yexus, hwm Yexus, thiab mloog Yexus lus mus kom txog hnub kuv los ntsib koj. Tswv Yexus, thov koj zam kuv tej kev txaug kev txhaum uas yav tag los lawm kuv tsis paub koj es kuv tau ua txaug ua txhaum rau koj. Thov koj zam kuv tej kev txaug kev txhaum ntawd. Thov koj sau kuv lub npe rau hauv koj phau ntawv uas muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Es txij hnub no lawm yav tod kuv yuav ntseeg koj, kuv yuav caum koj, kuv yuav mloog koj lus. Thov koj tso Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv los kav kuv lub siab, kom kuv niaj hnub ua kuv lub neej rau koj tau ntsej tau muag. Ntawm Tswv Yexus Naxales lub npe uas zoo kawg nkaus. Haleluyas, amees. Phooj ywg, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, kom koj muaj kev cia siab, es koj ua ib tug me nyuam tshiab rau ntawm Vajtswv na, koj tsis yog tus qub lawm. Zoo siab hnub no peb sib ntsib, peb mam rov sib ntsib dua lwm zaus.